Татьяна Филипповна дорообо. Ээ, дорообо. Аа, хайа бу уже оҕуруотун аһа барыта ситэн-хотон кэнсиэрбэлии сылдьаҕын? Аа, суохтуу сылдьабын. Ээ, туой бу оҕурсу хайаатын да, туоһаатын да? Оҕурсу туоһаат. Ээ, онтон быйыл оҕуруотун хайдах үүннэний? Оту үчүгэй диэх хаһакын. Ээ, быйылгы сылга үчүгэйи Аа, үчүгэй тохтоот. үчүгэй үүнэн үүнэннэр ити оҕурсуулар бүтэн эрэллэр бастаан олор. Аха. Ити бүтэһигин. Ээ, Туохтуу туоһуу сылдьаҕын. сылдьабын, аа, туостуу сылдьабын. Яна Филипповна дьэ бу диэн таһын наһаа үчүгэй сиэдэрэй сибэккиннэн симиир эбиккин дии. Бу туһунан миэхэ кылгастык кэпсээ эрэ. Баатхатсым. Ааха. М. Буолнай хойуу элбэх баайыта ону били туохтаан уулан эмэҕирэн хатан эҥин элбэҕи туохтааммыт киэҥ ааспыт обу кэлин хайаабыттар үүммүттэр ити. Буолнай элбэх хойуунар үүнэр этэ хаста биэдэрэнэн тоҥ көрдү билиин ол оччо үүммэт. Помудуорун эмиэ хойуу баайтык үүнэр эбитэ.